Кӕркуысты бинонтӕ иу уысммӕ ӕнӕисбонӕй аззадысты. Нудӕсӕм майы сӕ хӕдзарадон арӕзтадыл зынг бафтыд ӕмӕ зыбыты сыгъд бакодтой. Ныр дӕр ма уыцы бон сӕ цӕстытыл уайы. Бинонтӕн 11 сывӕллоны ис. Хистӕртӕ Хуыцаумӕ кувынц, хъыгдард сӕ кӕй ничи баййӕфта, уый тыххӕй. Ныр цы кӕной, уый нал зонынц. Иуӕрдыгӕй сӕ стыр бинонтӕ дарын хъӕуы, иннӕмӕй та зынгсирвӕзты фӕстиуджытӕ иуварс кӕнын. Бинонты къух та уый нӕ амоны. Бузныг уыдзысты, истӕмӕй сӕм чи фӕкӕса, уыдонӕй се ппӕтӕй дӕр. Бабӕрӕг сӕ кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Рамоновы хъӕуы цӕрӕг Хъуылымбегты Маринӕ уыцы бон ӕрхъуыдыгӕнгӕйӕ йӕ цӕссыг нӕ фӕуромы. Нудӕсӕм май, хуымӕтӕг бон. Йӕ хӕдзары куыстытӕ кодта. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыд, хъуыддаг афтӕ цӕхгӕр кӕй аивдзӕн, уый. Иуафон скъӕтырдыгӕй пиллон арт ауыдта. Куы йӕ бамбӕрста, зынг сӕ кӕй аныхъуырдзӕн, уый, уӕд сылгоймаг фӕдис кӕнын райдыдта. Фырадӕргӕй цы акӕна, уый иуцасдӕр ӕмбаргӕ дӕр нал кодта. Хорз ӕмӕ бинонты кӕстӕртӕй иу сӕрӕндӕр разынд. Сабиты уайтагъд хӕдзарӕй ӕддӕмӕ ракодта ӕдас ранмӕ. Сывӕллон алыгъди мӕ внучкӕ мӕ куыддӕр рацыди, афтӕмӕй уже фӕз, ну, стыр, стыр арт. Нӕ сыхӕгтӕ куы нӕ уыдаиккой, уӕд нӕ хӕдзармӕ дӕр, нӕ хӕдзар дӕр басыгъдаид, уый тыххӕй мӕ дымгӕ хӕдзарырдӕм дыдта. Арт цӕрӕнуӕттӕм нӕ бахӕццӕ, фӕлӕ сӕ саратӕ ӕмӕ иннӕ бӕстыхӕйттӕ цъыбыртты сыгъд бакодтой. Уый нӕ, фӕлӕ ма скъӕты удӕгасӕй басыгъдысты сӕ стурвос, хуытӕ ӕмӕ кӕрчытӕ. Куыд се мхъӕуккӕгтӕ, афтӕ кӕркуыстӕ дӕр зӕххы ӕмӕ фосы куыст кодтой. Ныр бинонтӕн сӕ фӕллой фесӕфт. Бырон йеддӕмӕ дзы ницыуал баззад. Сӕ сыхӕгты фарсмӕ хъӕуы цӕрджытӕ иууылдӕр ӕрбалӕууыдысты, арт ахуыссын кодтой, фӕлӕ сыл ныр цард йӕ уӕззау уаргъ ӕрӕвӕрдта. Кӕркуысты бинонтӕн 11 сывӕллоны ис. Сӕ хистӕр Барис йӕ фыдимӕ арӕзтадон куыстытӕ кодта, фӕлӕ уымӕн дӕр йӕ кусӕнгӕрзтӕ арты хай баисты, цӕмӕй бавнала, уый йӕм нал ис. Спортзалы уыдысты фос, дыууӕ дынджыр галы, хуытӕ, кӕрчытӕ иуылдӕр уыдон дӕр басыгъдысты. Сыхӕгтӕ ххуыс кодтой, кӕмӕн куыд йӕ бон уыдис, фӕлӕ уже арт афтӕ ссыгъди, мӕ уже басауынтӕ нӕ уыди. Уым дӕр хъуамӕ уыдаид фос, фӕлӕ нӕма уыйбӕрц фадат нӕ уыди, фӕлӕ мӕ инструменттӕ уым уыдысты ӕмӕ уыдон дӕр басыгъдысты. Кӕркуысты бинонтӕ фыдбылызы фӕстиуджытӕ сӕхӕдӕг иуварс кӕнынц, фӕлӕ сӕм уӕддӕр фӕкӕсын хъӕуы. Ӕххуысагур сӕ фӕндаг акодтой Алагиры районы администрацимӕ. Байхъуыстой сӕм, радтой сын ӕхца, 10 000 сомы. Уымӕн дӕр бузныг. Фӕлӕ йӕ мулк арты цӕхӕры кӕмӕн басыгъд, уыдон сӕ цалырдӕм хъуамӕ айвазой. Ӕмӕ кӕд бинонты уавӕрмӕ кӕсгӕйӕ исчи йӕхицӕн хӕсыл банымайа, цӕмӕй сӕм фӕкӕса, уӕд Хуыцауӕн уарзон хъуыддаг сараздзӕн. Гогаты Марат, Тинатин Музашвили, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.